Faharoa taratasi masindahy Paoly ho ay Timotea. Toko e voaloha. Salama. Manalama azo raho Timotea, izaho Paoly apostoli Kristi Jesua. Mangurikit lahan Andriananahary hitsay ty havelogna ito nampitamaigna ngarufi Jesua Kristi ao. Anake iso koa nirehe, alelonike hiombazo ty fagnasoavagna naho ty tretrena Andriananahary ray naho Kristi Jesua andrian tompontikagn, hampanintsy mangatsakatsakazo. Le misaotsy fata Andriananahary raho, Andriananahary toe takeko am ty vetsevetse malio, manguriky ty nataondroazako, le tsy heteke raho ndrahandrondrahalegny, te mahatiahy azo ambavaka. Anahotiahy koa nio ze rano masoo zay, le kontoka raho te hahatre azo indraiky hampipagnaky ty fiaiko, haliovako fo vata. Tsy afaka antroko anio ty fiantofa o an'Andriananahary tsy misoesoe, fiantofagna linova o tamandraza o Loize naho tamandrene o Eunize, ale mieno ka raho fama o kazay. Fagnosihagny Timotea. Ara le zay ty fototiania hiako azo hampirearea ty falalagny men'Andriananahary azo tamihiny sampezako tagnagny. Egna nio, tsy fanahinkavotroagny ty nomen'Andriananahary antikagn, fa fagnahy masigny mampahery, mahabe fiteanaho ahatanam-piaigny. Ako imegnaragny ty hovava olombelo iandria Tompo Jesua, ko imegnaragny ka raho, fa toe ie ty foto ty gadrako. Ezao, miharoa fijaleagna amako rehe hoente mitsay ty talilisoa, mitavandraha ty herin'Andriananahary. Andriananahary anio ty nandrombaka naho nikanjy antikagny ho masinkavelogno. Tsy te ie sata ty asantikagna nio, fa te ie laha enao fagnasoava. Aze fagnasoavagny zay toe fanomegna antikagna ngarufi Jesua Kristi ao haelahaela. Alena boa e zay henane zao tamy ty nifiavy ty mpandrombaka, le Kristi Jesua. Le ie ty lelia e tsy hampisy ty havilasy, naho le ty talilisoa amizay ty nente e hampibela ngarufo tsy liankavilasy zafezanaka. Ale ze talilisoa zay ty nentegna nangorizagnahy humpitseinao ho apostoli vao humpagnanatsy. Ie ty lorako fijaleagny etoagny. Fie tsy megnarako zao, fa fantako te ia ty antofako, naho le atokisako vata ere fa hahatamiry ty raha nankinegnamako hatratia via ty andro fara. Atano ho lilinkavelogna amy ty fiantofagna naho ty fiteagna rofy Jesua Kristi ao ty fagnanaragny marigny ni azo utamako. Ale ambeno soa miharo amy ty fagnahy masigny mitoetsy ampiaintikagn ao ty hare ambe nankinegnamao. Firangaitagny tsy mihotiky. Toe hai o anio te niengahy aby ireo aziagny, agnate zay ty rifigely amy ty hery mozeny. Lonike mba hiferenagny ay andria tompo ty kele iay enozifory, fa manozagnahy lomognandro re, naho le tsy megnazy ty hagadrako. Naho faniavero mao anio ty enozifory, le Nikodebe ty misy ahy, le tsy napo e naho tsy nitrea e raho. Lonike arety andria tompo Jesua hanozagnazy mba hiferenagny an'Andriananahary re amy ty farandro. Fa naho ze fitorogna ahy te Efezy ao zay ragny, ihe ty loho maharendrekazy ty amy ty ndaty hafa. Toko e faharoe. Mahatanteza maharary. Ie zao anaky. Lonike hahery rehe amy ty fagnasoave Kristi Jesua azo. Aze ni anara o amako niatreke vava olombelogny maro are, atsaho amze ndaty azo atokisagny hahaia ro magnanatsy ty hafaka. Raeso ty anjara fijalea amy ty mahamaramila i Kristi Jesua azo vata. Tsy misy anio maramila te hanao soa ty asa, naho te hotea ty bei irombe hitsimboetsy hitolitoliky havelong kafaka. Manao izay ka ty pandringa, tsy azo avao ty valesoa e naho tsy urihe e ty sandily ty ringa. Ale ty mpambole ni demoke ty asa hety homeagny ty anjara amy ty vokatsy. Dineho soa ty lia zao tsarako zao, fa toe eo ty andria tompo hampafantatsazo zao aby. Ty arovo ty Jesua ni vagnombelogno. Ty arovo ty Jesua Kristi foky Davida te ni vagnombelogno nandresy ty havilasy, fa toe zay ty tsinara ty talilisoa ni tseizeko, naho le jaleako, mbore irohizako silisily ndrakitra era ho tenda ty raty. Fiendra le zay tsy mirohy ty saontsy n'Andriananahary. Ale tantezeko aby zao hoe ty ndaty jinobogny, soa te azo ireo ka ty fandrombahagny boaka amy Kristi Jesua, fandrombahagny miharo asigny tsy tampetampetsy. Fagnevampitokisagny ty tsara toy, e zao, naho miharo havilasy amy Kristi tikagn, le ho velogny miharo amae ka. Naho miharo fijaleagna amae tikagn, le hanjaka miharo amae ka. Fa naho manao jebe aze tikagn, le hatao e jebe ka. Fa iendre le hipotaka aze tikagn, tsy mbianka hafoe antikagn ere, fa tsy hanary ty arofo ere. Ty ahio aby zao,
le toro miatraky an'Andrianagnahary ty maro hifary fandiandia tsy fahatana eo, fa tsy mahasoa io, mahatrotro zay te hitsanogna azy avao. Manoa soa ni rehe te miatraky an'Andrianagnahary, lonike le ho sahala amy ty ndaty fazatsasa, pitolony raha tsy mahasalatsy, pitsey tsy misoesoe te minday ty saontsy maregny. Naho ty korake mitety an'Andrianagnahary le fario. Ty mpanay zao anio le hagnaritena amy ty havelontsy zary, naho le handakake hoe bairaty ty rehe ireo. Izao ty mahazo himeneo naho hifiletosy. Nihalavitsy ty maregny anio ireo fa namororoake tenao fa nilefe zao ty fivagnonanko velo ty nivilasy, naho le nitrobo ty fiantofa ty ndaty ila an'Andrianagnahary. Fiendray zay, mafy fototsy tsy mihotike ze nao ren'Andrianagnahary, voafatetsy amy ty tsara manao ty hoeky, ony andria tompo ze azy. Ao kay manao ty hoekey, mihalavira ty raty ze manongne tahina iandria tompo. Tsy fanake volamena naho volafotsy avao anio ty amy ty anjombany mpanjaka ao, fa ao ka ty fanake hatae, ty fanake tany. Atila ere roy isohegne hoente miasy ondaty, fa tila ere toagne hoe ty hababa ondaty. Aze mandio ty vata are, fa miambentegna amizao raha tsy narako zao aby le ho fanake hoente miasy, ho masigny, ho fagneva iandrian-tompo havitagna asa soa isan-karaza. Hoe ze vave iandrian-tompo. Fario ty rengerenge-kajalahy, ale maneo pay ty fahamarenagna, ty fiantofagna an'Andrianagnahary, ty fitealongo, ty filaminagne miharo amize masinkavelogny mikaiky iandrian-tompo. Fa naho ty fandiendietsy miharo nenegna naho hakambakambagny fario. Toe fohy o anio te aly avao ty raha voka. Atsy fagneva ty vave iandrian-tompo ty ho piarotegny, fa ty ho fagnanintsiny amize hiriky, hahay magnanatsy, hahalefedraha. Le ala e moramora avao ty fanoroagna ze mpandietsy azy, hera varagny mbo mena Andrianagnahary fanengenagna avao re hahafantara ety maregny. Amizay ireo higadogno, naho le ho bolatitsy amy ty fandriky nandrohiza iandriambolisy ireo ho nampigadrae naho ho nampagnoriha ireo zezoto. Toko e fahatelo. Ty loza hiboaka amy ty farandro. Aie zao ho fantao, agny ze afaragny zay, hisy andro manahiragny. Amizay anio hanao tagna mahay vatagny ty ondaty, ho te amena loatsy, ho lako tsiriry vatagny, hiroharoha, hiteratera, tsy hatahodray tsy hatahodreny, hamaly haraty ty hasoa, tsy hiasy ty raha masigny, zao, tsy haharetave ondaty, tsy hiferenaigny ondaty, ho te aompa, tsy hahay mitambatagny, tsy ho hay amagny, handrafe ty raha soa, ho mora mipotaka, tsy ho megnadraha, hibohaboha, ho ragny ty talia raty mandako ty fiohagna amin'Andrianagnahary, mintsy hazoto mivavaky, mone zao mandietsy ty herin'Andrianagnahary ty ampiay ao. Aleko abolobolo azo ty ndaty hoe zao. Hisy amizay ty lahilahy mimoaky tragno ondaty hampikabeaka ampela maivandoha tosy ty fagnirian-daty isan-karaza enao le manao raha tsy roe tafatoe. Mianatsy lomogn'andro fitsombian-kahafantatsy ty maregny. Heneke ty natao janese na jamberese na malemosese any zao, fa nandietsy ty maregny ireo, mone zao ireo ndaty tsy vente, maloto vetsevetsy, ale tsy azo antoka amy ty fiantofagna an'Andrianagnahary ireo. Fiembe tsy hidehagny ireo lefa samby haharendreky ty ne ireo aby ze ndaty, fa toe le zay ty niboaka amy ireo roe lahy fahay Mosesy. Atiamao, ihe ni meka hagnorikahy amy ty fagnanarako, ty lilinkaveloko, ty safirirahako, ty fiantofako an'Andrianagnahary, ty fahatantezandrahako, ty fahaiako longo, ty tsy fivalibalihako, zao, tamy ty fikitrofagnahy naho ty kobikahy ty Antoky ao, te Ikonioma ao, te Lisitry ao, ino koa ty fikitrofagna tsy natao ahy vao. Fiefonga nandrombaha iandrian-tompo ahy aby zao. Aza, lily ze te ho masinkavelogna amy ty fiharoagna amy Kristy Jesoa te ikitrofagna. Naho ty ndaty tserehegna naho ampikatramo are, le hinday mionjogny ty haratia, ho mpikatramo naho katramoegny. Fa naho ihe, ko mitsimboetsy fa tanosoa avao ze raha nianara naho azo fototsy. Fantao anio te iety nahazoa o azy. Laha tamy ty nihajaja o anio rehe nahafantatsy ty soratsy masigny. Nampahazo hilala azo anireo hatradrombaka azo amy ty fiantofagny Kristy Jesoa. Kila soratsy masigny anio feno hilala inien'Andrianagnahary naho le hay ente magnanatsy, mandietsy, manoro, magnoky hagnoriky ty maregny. Zay ro hahavory haraotsy ze ndatin'Andrianagnahary naho le hahatendreha Ezekila asa soa hatao. Toko e fahefatsy.
tsy izy ty saontsy n'Andrianagnahary. Ale zao ty afantoko azo, miatraky an'Andrianagnahary anao i Kristy Jesoa hizaka ty velogny anao ty nivilasy amy ty andro hiboaha anao hanjaka. Ezao, tsy izy ty saontsy n'Andrianagnahary, afepero ndra fotoanandro endra tsy fotoanandro, aratoro ze diso, endaho ze mihatsy vokatsy, osiho ze vantandia, le haro fahatantezandraha zao, ko misovobolagny ty magnanatsy. Aza, ho avy anio zay andro raike zay tsy hahatantezao ndaty ty fagnanaragne marigny, naho le ndram-pagnanatsy maro zotontro enao ty aty sofy avao ty havory. Le handite sofy gny tsy mone haharety marigny iareo, naho le himane tsano gny talily tsy vente. Fa ihe ro mitaoa soa amy ze kila raha, mahatanteza marary, imaneo mafy ty fijeizagny ty talily soa, le vitao soa ty asa nampanoegny azo. Ho tondroky ty andro i Paoly. Fa naho izaho, tondroky toy ty andro handetahagny ty fiaiko, hampite antilioko ho sorogno, amitotoky toy ty andro hiavotako. Nialy hatrampara ety alisoa ni raho zay, anivitako zay ty tsika viavia, ale tampetsenane zay ty liako, naho le voatako ty fiantofagnan'Andrianagnahary. Amamototsy amizao, ingo halankagnagny ho ahy ty diandoha hagnome andria tompo hatô ahy naho agnandro, fampizaka tô zaka re. Tsy ho ahy rery avao anizao, fa ho ahy ze nisoa tamay aby, nandigny ty fiboa. Hafatsy fara. Koela re, miavia malaky amako atoy. Fa naforintsy Demasy etoy rery raho, amy ty fimanea ty havelogna antany etoy. Agny re henane zay ni montingagny mbe Tesalonike eo, agny ka ty Krensesy ni mbe Galesy eo. I Tito ni heo Dalamati agny. Ilioky rery avao romba Kelesisa makweto. Aento hindrama umbeto ty mariky, fa paieko vata amy ty asa ito. Nirahiko ho Efezy agny ty tisiky. Anaho fambeto re, le haogno amy karipuse ty roasy ao zay akanjobeko nengako ao zay, manao izay kay bukeko rey, lohotsy ei buke hulitsy mihorogney. Raha loza zay natao i Alexandra Mpanefe ahy zay. Mbe hafoly andria tompo ama ity raha natao. Ami tao ama ekare, fa lako zay nifanohera ity fagnanara ay zay. Tamity niarovako ty vatako voaloha tamity nizaka ngahy anio, le tsy nisy ndrandaty raike niomba. Le sambe niengahy aby ragny, fieloniky tsy hotahia reo. Animete ay aty andria tompo, fa nitozanga e raho nomea hery, soa te zaho ty harezagny ty hafatsy masigny voririke naho le sambe hareza ty ndaty karazan-ka fabika. Ale ni bulate tsy tambava ty liogny biby masiaka amizao ani raho. Ale handrombaka ahy mity asaraty arety andria tompo, naho le hinday ahy voririke amy ty fanjaka andagnitsagny. Lonika niany ho azy ty asigny tsy tampetampetsy. Amen. Veloma fara. Anu veloma roa ty prisiky naho ia kilasy mirovaly. Manao izay ka ty no ziforetragno. Tavele Korinto ao zay ty Eraste, nengako siloke Mileto ao ty Trofime. Anu ty haviao malaky atoy ao olo asotry io. Sambe mampanao veloma azo aby ty reo Lobe, ry Pondesy, ry Lina, ry Kilaudia naho ty longo kristiana maro atoy aby. Lonike ere hiomba ty havelo olo mognandro ty andria tompo. Lonike hiomba nareo aby ty fagnasoavan'Andrianagnahary. Amen.